Нохчалла бохучу дешан маьӀна даккха атта дац. Цо чулоцург Ӏаламат доккха жоьпалла ду. Ткъа цу бустамца баьхна хилла къаной, кегийнаш цкъа а юьхьӀаьржа хӀиттийна аьлла хӀинццалц схьа хааделла дац. ТӀаьхьарчу хенахь вай къоман я хотӀца а, я ламастца а йогӀуш йоцу цхьа агӀо хаало вайна. Лазаме делахь а, сагӀе марзъелла юкъаралла. Цхьа заманера и гена а яцара, ГӀум-ГӀазе а, Кастане а адам дохийна даржийна лелачу хенахь сагӀа дехна, гайна там ца бан хийла адам кхелхина меттигаш зеелла. И тайпа сурт шайн бӀаьргашна дайнарш хӀинца а болуш бу. Хасиев Сайд-Мухьаммада дуьйцу, мацаллен буц йиъна цунах велларг вайначех ву ша бохуш, бераллехь. ХӀинца хилча санна, и сурт дага оьхуьйту цо. Дуьххьара дуьнен чохь суна, со кхета а кхеташ, суна хӀоьттина сурт. И сагӀа ца деха, Фрунзе, Алмата йолчу трассе тӀехь, каг аьрру агӀор купе тӀехь, кувет чохь, сийна бай тӀехь, иштта дӀа а таьӀна. Иштта хӀокху агӀор бу хаа цунна, цуьнан корта иштта аьтту агӀор бу, аьрру агӀор бу корта, иштта дӀатаьӀа а болуш, и дӀатаьӀначу агӀор иштта лилула сийна буц йиъна цуьнан и мурд охьадеана долуш, и гира. Суна цул хьалха хӀара ду аьлла, цхьа а дуьнен чуьра хӀума иштта со кхета а кхеташ дагахь лаьтташ дац. Денанас и суна хьахетарехь, карточка хийца а хийцина цуьнан, хӀокху пӀелгал цхьа кӀаргал Ӏаьржа а долуш, бепиг састар лора, и састар эца дахана дара тхойшиъ. И сурт хьуна гуш? ХӀаъ, и суна гучу хенахь, и сигара цӀа догӀуш дара тхойшиъ. Когаш кӀел хьийзаш со, я дӀавала, схьавала бохуш со, дӀа схьа а тоьхча, и цуьнан чуртана цхьа гӀаж хӀума а такхийна, и гӀаж хӀума хьуна яцара тхо долчохь. Эрз бара, кхин хӀума яцара, цундела и гӀаж каро хила дара-кх. ЧӀогӀа маьттаза хӀума ду и сагӀа дехар, дехадалар а, хӀинца вайн юкъахь делахь а. Вайна хаьа, ваха а, Ӏе а хӀусам яа атта дац. Ткъа вайна дагадогӀу, аьхкенан хан тӀекхаьчча рицкъан олий дуьне ма-дду дӀай-схьайоьхура шабашке. Хьацарна Ӏийда а луш, куьйга даьккхинарг бен доьзалшна а ца даош беркате хан хиллера и. Тахана шена чул эшам боцуш цхьа а вац. Ткъа юха а тӀаккха хаттар кхолла-кх, стенгара схьаду техьа и эхьдар? Вай баккхийчара муха олура: эхьдаро цӀий бехдо, боьхачу цӀено са бехдо. И харц хила йиш яц. Тахана гӀиллакх дац сагӀа дехар. Вай Казахстанехь даа хӀума доцуш доьзал мацалла еш лаьтташ, сагӀа куьг хедийна дац. Шен къинхьегамца даьхкинчух доьзал кхобучун хуьлуш йолу ял Ӏеламнаха дукха еза юьйцу. Адам доцчун бен цхьанна а са доцучу хӀуманна эхь делла дац олу. Ткъа схьагучу суьртехь, дийнан там шена Дала деллачун тоам бой Ӏаш го вайна, адам дац дуьненах Ӏебаш. Наггахь кӀай хила дезарг дукха ирча гуш хиларна, Ӏаьржа дерриг бӀегӀийла хеташ девлла вай. Бусалба дино вайгара хӀун лоьху аьлча, бусалба стага шен болх некъ болуш, балхахь а волуш, шен керт ков лелош, латта а лелош, къа а хьоьгуш хила везаш ву иза. ТӀаккха бусалба стага шен ницкъ кхочучу барамехь хьоьгуш къа а доцуш, беш болх а боцуш, нахе сагӀина хӀуманаш йоьхуш хила везаш вац иза. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь цхьаьнге салам а делла, куьг хьалаьцча, и куьг цхьа кӀеда хилла цуьнан, балха царний шагдалаза, шога доцуш, чӀогӀа доцуш. И болх бина доцуш долу куьг, иза билгал долу дела, и куьг кӀеда ма хиллинехь, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта цхьа реза воцуш, дӀа а тоттуш дӀахецна и куьг. Иштта болх ца беш долу куьг Далла ца деза боху маьӀна ду цуьнан. Иштта кхечу дийнахь цхьаьнге салам цо делча, куьг делча, и куьг болх бина, белхан асарш тӀехь долуш куьг хилла иза. Эццахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара куьг «юхьиббухаллаху ва расулуху», АллахӀ Далла а дезаш, Делан Элчанна а дезаш, Ӏалайхиссалату вассалам, куьг ду аьлла-кх цо. Готтара лазаме дерг ду дийно сарралц цхьанхьа лелаш долу бераш хӀун леладо ца хаар, уьш долчу дене-нанне. Цигонийн бераш санна мойкехь некъа сагӀа доьхуш хаало уьш. Нагахь санна хьо мецвелахь, хьан чохь даа хӀума дацахь, туькана вигина оьцура хьуна аьлча, хийла цу бераша аьлла меттиг бу, и ца дуьйцуш суна ахча лохьа олуш. Ткъа кхидӀа, вайна хоуьйла ду и ахча цо стенна духку, я цунах цо хӀун оьцу а, Дала лардойла юьхьӀаьржонах. 10 даьллачул тӀаьхьа, 12 даьллачул тӀаьхьа дӀасавоьдуш вогӀуш, суна нисвелла цхьа ши кӀант, шу стенга воьдуш ву аьлча, мойке воьдуш ву шаьш ахча даккха. Вай бер дӀадуьжу хан ма ю, шуьш муха воьду ахча даккха аьлча. ХӀан, тхойша иштта догӀуна. Да вуй, да ву, нана юй, нана ю. Иштта тхаьшшина сом даккха аьлла аравалийтина ву тхойша олий догӀуна. Иштта ниш хуьлу. ТӀаккха да-нана дӀаса а къаьстина вай ма-аллара догӀуна. Я деца, я ненаца болуш, оцу шайн болчарна догӀуна. И сагӀа доьхуш буй ца хууш, сагӀа доьхуш берш хуьлу. ТӀаккха кхин вай ма-аллара догӀуна, хьуьлла цхьа жимма еза машина хилчи, заправкехь, кхечахьа тӀе а воде, ваши, ас хӀара до, важа до, жвачка оьций ахь, хӀара до оьций ахь, тӀе тряпка хьокху олий догӀуна, иштта ахча доккхуш берш хуьлу. Тайп-тайпана бу уьш. СагӀа доьхуш вайна хьагучуваьлларг, Дала мукъ лахь, вай цига дӀа ваха а гӀой. Цуьнан нах муьлш бу хьовсий. ТӀаккха церан хӀун аьтто бу, хӀун ду, хӀун дац. Действительно, сагӀа деххал галдаьлла ду те кхеран хьал аьллачу хенахь, иштта галдаьлла хьал долуш берш ца карийна хӀума бара дечу. ТӀаьхьчу Ӏаьндариг лардеш баьхначу къаноша ма-халла ловр дара хӀара сурт. Эхь хетар чӀогӀа лоруш хилча, церан юьхьчат кхуллур яра наха дечу дехаршна. ТӀаьхьчу ког корта болуш волчо кӀеззиг долчунна тӀехь 49 йолчу Делан цӀарца дӀаалахьара аша, дӀакхачадахьара аша бохуш, нах холча а хӀиттош, аьзнаш даржадо. И санна долчо дог доккху, и гӀо оьшучунна а дӀа а ца кхочуьйтуш. ХӀинца догӀуна ахь хӀуъа аьлчи, сан таро ма яц сан. Хьан таро аьтто бац бохуш догӀуна, хьо вижина Ӏийча догӀуна. Вала балхо, хӀокхахь белхан меттиг, хӀокхахь белхан меттиг. Суна ца лаьа и болх бан догӀуна. Балха ваха а ца лаьа, аравала а ца лаьа, цхьа хӀума дан а ца лаьа. Чехка вай даха а догӀуна цӀенош а дина, вай машен а елла, юха вай догӀуна цуьнан цӀенош чуьра зудчун хьалхара догӀуна, хӀора догӀуна шарахь цкъа субботник а еш, го кетта цӀанбеш Ӏа лаьа. Цо ойла хӀунда ца йойтий боху ас? Ша санна волу стаг вехаш ву. Ша санна волу стаг догӀуна шен доьзал дола деш ву. Ша бахьана долуш дуьнен чу баьлла болуш болу доьзал рицкъ лохуш ву. Ва шен берийн къа ца хета цуьнан, кхечунна цуьнан берашна тӀе а ваха ма лаьа цуьнан. Со я хьан Делан пайхамар ду, устаз ду, хьан берашна лаар нехан берашна тӀе а ваха хӀумаш эца. Хьан дӀабахийта тӀаккха? Цуьнан воккха кӀант хуьлу, цхьаъ 16 шо, 20 шо, 25 шо долуш. ЦӀахь догӀуна онда да ву цуьнан, кхин кхо бер ду-кх церан догӀуна, зимийнаш. Царна тӀе а ваха хӀума эца лаьа. Вай хьан кхо кӀант балха вахийта догӀуна. Вай со кхера ма кхоьру, иштта балха царна цхьа хӀума хиларна. Вай, тхайнаш ца кхоьру цхьа хӀума хиларна догӀуна. Тхайнаш кхера а кхоьруш, сагатдеш Ӏаш бац догӀуна. Юха тӀаккха яжо, хьан Делан пайхамар ду, хьажа хьан комиссия йинера, иза комиссия тхо хӀума а ца дина. Вай, комиссия догӀу гӀуллакх ма ду хьо дика Ӏаш хилча. ДӀавахча догӀуна, соьл дика Ӏаш хӀуъу нах догӀуна. Вай, хьажа, эхь ца хета хьуна догӀу, кхоъ-йиъ комиссия оьцуш, болх бе аьлча, болх бан ца лаьа вай. Сайн турпалхо вовзийта лаьара суна, и ву валар тӀера а Хасиев Ӏарби. ХӀинцачул пхи шо хьалха некъа бохамехь лазийна ву и. Корта меттахьа бар бен кхин билгало йоцуш, меттахь Ӏилла висна. ТӀаьхьарчу шарахь Пятигорскехь заьӀапхошна лерина йолчу тренажерни чоь чу лелавоьлла, хаъал деха хийцаделча санна хета цунна. Де дийне мел дела дикачу агӀор хийцамаш хуьлуш схьавогӀуш ву. Оцу хийцамаша жимачу стеган кхане а хийца. ХӀинца цуьнан сатийсамехь ду, ша санна болчарна Нохчийчохь и тайпа тренажерни чоь схьаеллар. Ният Ӏарбин долуш ду, ткъа кхане Делехь ю. Дала цхьана дийнахь охьауьйлина со, цхьана дийнахь хьалагӀаттор ву олий хетара-кх суна. ТӀаккха айса къахьега дезарий, и бахьана хила дезарий, оццул ойла кӀезиг йора-кх ас. Оцу коляска тӀехь болчарна къаьсттина царна къахьега, церан могушалла тоя, иштта цхьа зал хьайилличхьана ма дика хир дара аьлла. И дага а деана, юха сайн бойшачаьрца дага а волуш, хӀума динера оцу 200 сов заьӀапхо ву вай махкахь. ТӀаккха царех 900, 800 первый группа бу, царна юкъахь 500 сов коляска тӀехь ву боху, тӀаккха къаьсттина чӀогӀа оьшуш хир яра-кх иза царна хьа а бохуш, церан къахьега йиш йолуш хилчахь аьлла. Цхьа дикка вучех центр вай республикехь йичахь, и ахча вайна хьа а хьовзийчахь, вай республикехь новый центр хир яра, вай халкъана керла белхан меттигаш хир яра, тӀаккха вай заьӀапхошна шайн могушалла тоян меттиг а хир бара. Ӏарбин лаам дикачех бу, цкъачунна проект кеп эцна ялаза ю. Мичахь хӀун хир ю, я хӀун хилча баьхьа хир ду бохуш, бустамаш беш компьютерни графикаца цкъачунна кечъеш ю и. Махкара заьӀапхойн терахь кӀеззиг дац. Цу тайпа шаьш долушшехь, эшна ца хетийта гӀерташ къахьоьгуш бохку уьш. Ткъа уьш гича а хаа ду, и сагӀа дехар мел гӀиллакхехь дац. Меттахь виснарг цхьаьна волу, жимма а пайде хила гӀерташ, махкана а, къомана а. Со бусалба стаг волан дера делахь, со веллачул тӀаьхьа сан синдегӀан пайде хир долуш хӀун дийр дара теша бохуш. Ткъа иштта оцу ойланна тӀе веара со, со веллачул тӀаьхьа наха, бусалба наха пайда оьцур бу оцу чохь дарба, аса дарбан цӀийне а оьхуш, цигахь дарба а хуьлуш, дӀабуьйлалахь тӀаккха. Коляска тӀехь болу заьӀапхошна чу баха, ара бовла, шайн луучу баха бахка аьтта а еш, и яийна. Цу меттехь иштта цхьа дикачех ерг и дарбан цӀий вай дичахь, и заьӀапхо вай махка хьаоьхур бара аьлла хета суна. Цуьнах вай махкарчу нахана дуккха пайда а бер бара. Иштта шайна цхьа корматалла кара а езна, иштта сом доккхуш, и доккхучо. Массо а агӀор пайда хир бу аьлла хеташ. Иштта цхьа вовшах а кхетта, и хӀума ду оха долийна. Дала мукъалахь, АллахӀан пурбанца, бусалба нахана пайде далахь иза. АллахӀа аьтто бина чекхдер ду аьлла хета тхуна. Цхьа наггахь верриг бен хир вац вай махкахь Даудова Зийна ца евзаш. Масех шо ду цо базарахь пакеташ юхку. ДоьшӀа шаре хьалагӀоьттина йоккхачу стага хьажийн цӀа яха лаам болуш хилла. Шина шарахь ша гулдинчух Дала яха пурба а делла. Ткъа кху шарахь ю иза цига яха нийят динчарех. ХӀара санна долчо дог токхедой вуьту. Ткъа атта дезачарна наха и атта ца доккхий, хаа дукха. Ойла еза, Дала мукъалахь, пакеташ доккху, хьажийн цӀа юха хьожур ма ю со аьлла. Ткъа пакеташ доккху йолийна со. Шина шарахь пакеташ доккху аса. 102 тысячи вовшахкхета аса. Оцу тӀехь паспорт даьккхира, хьайса а яхара, цӀа а еара. Ткъа цигахь зударша олура соьга, хьайса го боккхуш долуш. Э, пакет олий, мохь тухура суна. ХӀун ма е олуш вай, хьайса ма ду пакеташ духкуш дац. ВаллахӀи-биллахӀи, Нохчийчохь сагӀа доьхуш ма ца тов. Яа ю, мала ю, шадерг ю, паччахь ву, вайчул дика паччахь вац. ХӀокху дуьнен чохь, мирехь, первый мусульман ву-кх иза. Ма ала, цӀа де ма ала, чоь е ма ала. Къа а хьегий, ша къа а хьегий де. 10 пакет боьхуш сайн неӀ хӀума оьцу-кх аса. ХӀинца дӀагӀур ю со, шиъ даьлча дӀагӀур ю со. 500, 600 доккху аса. Делахь доккху. Къахьегар здоровье ю, ца хьегар нездоровье ю. СагӀа ма деха, шайн къахьега, болх бе, керт лелае, бежан лелае, чоь лелае, шадерг де. СагӀа деха, вай Нохчийчохь сагӀа доьхуш товш дац. Йохка-эцар беркат лерина ду. Вайгахь хало ю моьтту, хало яц. Вай баккхийчара олура, баьрччехь биллина мотт бацахь, чувоьллина стаг вацахь, хала ду ма алалаш олий. Ткъа эзарнашкахь заьӀапхошна а, боккъала а деэшчарна а и гӀо дӀакхачийта, юкъара шайна аьтту лоьхуш совцахьара, тоххарехь цхьана хорше нисделла хир дара хӀара. Дукха бу вайн хьанал долчуьнца карадохург деш, хене бовш берш. Цкъа а цхьамма дан деза аьлла а ца хеттана, я яхьаш цхьаъ ван веза аьлла а. Уггаре а хьалха шена чуьра цхьа хилам бу и, долчух тӀалам бан хаар. ТӀом болуш дуьйна хӀара пирожки юхкуш лелаш. Сайн кӀанте а дешийтина ас 10 шарахь хӀара пирожкаш юхку. Суна эхь хетар дара цуьнга. Сом деха, яха, например. Цхьа шо хан яра Беркат базарахь дӀай-схьай йоьдуш, хӀокху йоккхачу стеган ас терго йо. Ӏаьнан тӀехь элхьамчаш духкуш, хьаьрмагаш юхкуш, гурахь бакъийна стоьмаш, гараш хуьлура цуьнгахь. Базарахь лаьтта хан йолуш яц и, делахь а, шех цхьа пайда схьабалийта лууш, къахьоьгуш йолу. Хьайн бешар юй хьан? ХӀаъ. Мел хан хир ю ахь иштта юхку? Ас юхкучул гӀе могуш ву ца, тхан стаг дӀавелла кхин шо кхаьчна. Ткъа кхо шо хир ду ас юхкур. Доьзал буй хьан? Доьзал, кӀезиг доьзал буй, цхьа кӀант ву сан, цомгуш ву. Иза операци йина ву кхузий. Кхин езам хьалаайа мега болуш вац. Ца дегӀа ца лела. Суна ца лела. Иштта дегӀа ца дезара суна, суна мел хала яла. Наха хала ма бац. Хало гина-м хир ю хьуна хьо, юй? Хало чӀогӀа гина. Массо а стаг дӀавелла. Дехойчух а ца а вара. Ненахойчух а хӀунда ца а вара. Хало моцург. Рицкъан бахьанаш лелош тов муьлхха а, балхахь, некъахь воцуш, безработный ву ша бохуш деш хӀума а доцуш, хьоьгуш къа а доцуш, шена гӀо дехар тамехь доцчехь ду. И тайпа таронаш сиха токхе веш хуьлу, амма тӀаьхьало екха юьсу. ТӀаьхьара заманахь велча дӀаволла хьанал сом хир дац олура баккхийчара. Дала цу хенах лардойла вай. Хьанал рицкъ даккха а, и доьзалш дааво а пурба а луш. И тайпа ледарло къомаца хиллехь, тоххара доьдайна хир дара вайна. Вешан коьрта декхар ца товш дерг юьстах даккхар, и дӀааьлча а ца хууш волчух бехк баккхар а лорура вай. Таро а, аьтто а дерриге а Делера дуйла хууш, шайн деллачунна хастам беш баьхна болчу къанойх масал эца мегар дара. КӀеззиг доцчух тоам хилар ду ийман некъах цхьа гара. Дала и кхето ницкъ, хьуьнар а лойла вайна.